Ya, Alhamdulillah, sekarang kita akan bersama dalam segmen bersama Astrawani, iaitu dalam tajuk kita, iaitu antara realiti dan imajinasi dalam karya kreatif sastra. Nah, dan seperti yang telah pun kita janjikan sebentar tadi, ya, kita akan bersama dengan salah seorang narasumber kita yang akan memberi pencerahan dan juga membincangkan mengenai dengan segmen Astrawani dengan tajuk yang telah pun saya nyatakan sebentar tadi, Atul, ya. Jadi antara yang akan kita bawakan hari ini antara realiti dan imajinasi dalam karya kreatif sastra. Sedikit masa saja lagi akan kita bawakan pada hari ini, dan semoga Ketani akan dapatlah antara penjelasan dan juga mungkin ilmu kepada Ketani apa yang dimaksudkan antara realiti dan imajinasi dalam karya kreatif sastra ini. Jadi kalau Ketani cakap mengenai dengan seni memang meluas, apatah lagi dalam bidang sastra sangat-sangat meluas. Jadi tinggal saja Ketani memahami apa yang akan dihuraikan dan apa yang akan dibawakan kepada kita, khususnya penonton yang menyaksikan Rampai Pagi pada hari ini. Jadi bagaimana ni kalau Ketani berehat seketika atau Ketani akan bila kita berkatakan mengenai dengan karya Astrawani ini, ya, ataupun dalam sastra ini, Atul, ya, memperkatakan mengenai dengan sastra ini, perkara ini sebetulnya seperti Atul katakan juga, ianya perlunya Ketani lestarikan dan juga pertahankan, dan perlunya membuat pendedahan kepada generasi muda Ketani, Atul, ya. Betul. Untuk mereka lebih mencintai akan budaya sastra itu sendiri. Ya. Jadi insyaAllah sedikit masa saja lagi kita akan bersama. Dan satu info yang ingin kita kongsikan, kalau tadi di sekitar Bandar Sebegawan, banyak acara yang berlangsung, khususnya di Taman Mahkota Jubli Emas Bandar Sebegawan ini, tapi ada satu majlis yang sangat-sangat memberikan satu rasanya ketenangan lah. Betul. Bagi mereka yang mengikutinya, itu majlis Maulid Akbar yang akan dibawakan pada hari Jumaat ini pada pukul 8 malam. Pada 15 Jumadil Akhir 1447 Hijriah bersamaan dengan 5 Disember 2025 Masihi. Jadi bertempat di Taman Mahkota Jubli Emas Bandar Seri Begawan. Ini sempena apa ni? Program kemasyarakatan sebetulnya, program kemasyarakatan yang akan dibawakan pada 5 Disember ini nanti di Taman Mahkota Jubli Emas Bandar Seri Begawan, iaitu bagi majlis Maulid Akbar yang diadakan. Jadi datanglah beramai-ramai untuk memeriahkan lagi majlis ini. Jarang-jarang ya Ketani mengikuti di Taman Mahkota majlis seperti ini. Jadi kepada bis kita yang berkesempatan, jadi datanglah untuk meramaikan dan juga memeriahkan lagi. Dan satu lagi ada ingin kita kongsikan bersama di mana Jabatan Kerja Raya memaklumkan penutupan sementara separuh jalan, iaitu di Jalan Pengkalan Kulap, ya, yang telah pun bermula pada 30 November yang lalu, dan ianya akan diteruskan hingga 13 Disember 2025 bermula pada jam 8 pagi hingga 10 malam, ya. Kena kerja-kerja pembaikan paip, pembentungan dan penutup lorong pembentungan, ya, ianya diadakan, makanya akan diadakan penutupan sementara separuh jalan di Jalan Pengkalan Kulap, ya, Atul, ya. Sekali lagi ianya akan diteruskan lagi kerja-kerja tersebut, iaitu hingga 13 Disember 2025. Kepada bis kita yang mungkin sering melalui jalan-jalan tersebut, kenalah berhati-hati dan mengikut arahan-arahan ataupun papan tanda yang disediakan di sana, ya. Ya, bermula pada 8 pagi hingga 10 malam. Jadi para pengguna jalan dinasihatkan untuk sentiasa berhati-hati dan juga mematuhi papan tanda arahan jalan raya serta had kelajuan yang telah pun ditetapkan. Okey. Kita akan mengikuti wawancara kita pada hari ini. Ya, dalam segmen Astrawani kita, Auda, sekali lagi tajuknya
antara realiti dan imajinasi dalam karya kreatif sastra. Dan alhamdulillah pada pagi ini kita bersama dengan tetamu kita yang mulia Tuan Dr. Haji Morsidi bin Haji Muhammad merupakan ahli jawatan kuasa telah pun bersama kita di Studio Rampai Pagi pada pagi ini. Kita ucapkan selamat datang. Assalamualaikum Doktor, apa khabar? Waalaikumsalam warahmatullahi. Alhamdulillah baik. Alhamdulillah ya. Baik, terima kasih ya. Rampai Pagi ingin mengucapkan kepada Tuan Yang Mulia Tuan Doktor sendiri kerana berkesediaan bersama kita pada pagi ini. Dan baik, kita terus saja memperkatakan mengenai dengan tajuk kita antara realiti dan imajinasi dalam karya kreatif sastra. Mungkin apakah yang dapat dihuraikan mengenai dengan tajuk ataupun maksud yang Ketan dibawakan pada pagi ini? Tuan Doktor, silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sebenarnya perkataan reality ini adalah daripada bahasa Inggris Ya. reality tapi bila dimelayukan ijaannya itu jadi REALITY. Jadi reality ini sebenarnya sesuatu kenyataan, suatu yang benar atau bukan hakikat, bukan khayalan. Betul. Tetapi kalau imajinasi ini berkaitan dengan daya khayal ataupun daya seseorang, terutama pengarang, kemampuannya menggambarkan sesuatu dalam angan-angan, mencipta sesuatu secara khayalan. Tapi kalau bagi seorang pengarang, bukan pengarang karya sastra saja, bahkan pelukis pun, kalau ia menggunakan imajinasi ini, ia bukanlah khayalan biasa. Betul. Kalau ia menggunakan imajinasi ini, ada sesuatu yang ingin disampaikannya. Jadi artinya reality itu adalah memang sesuatu kenyataan, tapi bila ia sampai ke tangan seorang pengarang ataupun sastrawan atau bahkan pelukis, maka ia menjadi suatu yang lebih masuk ke dalam, itu yang boleh dikatakan sebagai istilahnya imajinasi. Jadi saya tidak akan menguraikan imajinasi ini secara panjang lebar. Ini banyak pandangan ini sebenarnya. Tapi yang boleh kita ambil, imajinasi ini adalah bauran antara kenyataan dengan bukan angan-angan bayangan atau pemikiran yang tidak nampak. Jadi dimasukkan menjadi satu reality. Tapi bukan reality sebenar, reality dalam seni, dalam karya sastra, dalam lukisan dan sebagainya. Jadi kalau kita memperkatakan tentang imajinasi ini, bermakna kita sebenarnya mencari suatu kebenaran dalam konteks bukan kebenaran reality yang sebenarnya. Ia akan mencari satu pemikiran dalam sebuah karya itu yang sebenarnya mengarah kepada pemikiran yang ingin membawa pembaca ataupun audiens itu berpikir. Dia bukan hanya, kalau kita melihat sesuatu reality, kalau bandanya katakan buku itulah saja, buku. Tapi kalau dalam karya sastra, kalau ia membawa suatu perkara, maka ia adalah suatu yang berlapis maknanya. Jadi itulah karya sastra. Jadi reality dan imajinasi. Jadi reality itu sebagai bahan untuk menghasilkan sebuah karya sastra. Iya, okey. Itu dia ya maksud dengan realiti dan imajinasi dalam karya kreatif sastra. Jadi bagaimanakah cara pengarang menghasilkan karya kreatif sastra berdasarkan realiti tersebut ni, Doktor? Seseorang pengarang itu sebenarnya mempunyai berbagai caralah untuk menghasilkan sebuah karya sastra. Jadi realiti itu sebenarnya adalah sesuatu yang harus diketahui oleh pengarang, tetapi realiti itu akan diolah oleh pengarang menjadi
bauran campuran lah, campuran masak juga, campuran antara kebenaran realiti yang sebenarnya dengan imajinasi. Jadi bila berbaur antara realiti dengan imajinasi, jadi terhasillah karya sastra. Itu pun tergantung kepada kepandaian pengarang lah, macam mana ia mengolah sesebuah karya itu. Jadi kalau kita mau menghubungkan bagaimana pengarang itu menghasilkan sesebuah karya sastra berdasarkan realiti, jadi realiti itu selalunya berdasarkan pengalaman sendirilah, pengalaman sendiri pengarang. Jadi pengalaman, kalau kita sebut pengalaman sendiri pengarang, apa yang dirasa, apa yang dialami oleh pengarang, mungkin ia sedih, mungkin ia lucu. Jadi itu yang diutarakan oleh pengarang. Ya. Jadi kalau itu pertama. Yang kedua, kadang-kadang pengarang juga tertarik dengan cerita, mendengar cerita orang. Cerita orang selalunya menimbulkan kesan tertentu kepada pengarang. Jadi ini memungkinkan ia menghasilkan sebuah karya sastra, diadun cerita itu menjadi sebuah karya sastra. Yang penting dalam karya sastra, walaupun ia bauran antara realiti dengan imajinasi, yang penting adalah moral atau ajarannya. Jadi kalau kita membaca karya sastra, memang ada moral atau ajaran tersembunyi di sebaliknya. Tapi ya tidak nyata. Kalau kita bercakap secara realiti memang jelas. Tapi kalau dalam karya sastra, kebenaran itu tersembunyi. Ada moralnya, ada ajarannya yang terkandung dalam karya itu. Jadi ketiga, melalui media, seseorang pengarang itu akan menghasilkan sebuah karya itu berdasarkan apa yang dibacanya ataupun ditontonnya melalui media. Misalnya media elektronik, TV misalnya, radio, media baru seperti internet, Facebook, media cetak seperti surat kabar, majalah-majalah, buku-buku dan sebagainya. Jadi baik yang berupa cerita dalam media tersebut, cerita atau berita atau rencana, semua itu adalah realiti. Dan inilah yang diambil oleh pengarang menjadi bahan diadun sebagai sebuah karya sastra yang di dalamnya terkandung, sekali lagi saya sebut, bauran antara realiti dan realiti dan imajinasi. Jadi di sini karya itu tadi, dalam karya itu tadi bila terhasil, tentulah di dalamnya ada moral, ada ajaran yang dapat menjadi renungan kepada pembaca atau audiens. Dan ini tentulah memerlukan seorang pengarang. Pengarang ini penting menguasai bahasa. Jadi kalau bahasa tidak dapat digunakan dengan baik oleh pengarang, maka karya itu menjadi hambarlah, kurang menarik. Itu yang pentingnya. Iya, baik. Jika kita perhatikan, terima kasih dokter ya. Nanti kita akan sambung lagi. Jika kita perhatikan Atul ya, seorang pengarang misalnya saja bagi akhbar ya, ianya penting bagi merupakan ianya sebagai satu jiwa bagi setiap artikel. Ya, seorang pengarang ini kan ianya mempengaruhi setiap isi cerita atau jalan cerita tersebut ya. Macam tadi Tuan Doktor katakan, pengawalan ataupun penggunaan bahasa ya. Jadi itu yang paling penting. Jadi baik, perlukah seseorang pengarang itu mempunyai ilmu tertentu, doktor, dalam menghasilkan karya kreatif sastra berdasarkan realiti tersebut? Biasanya perkara realiti. Perlukah bagi seorang pengarang tersebut ya mempunyai ilmu? Seseorang pengarang ini sebenarnya tidaklah ia kosong. Tadi saya katakan setiap karya ada moral, ada ajaran di dalamnya. Jadi bermakna di sini seorang pengarang itu perlu mempunyai ilmu tertentu dalam menghasilkan karya sastra. Jadi kita tidak menafikan, walaupun ada orang berkata bakat penting. Memang betul, bakat penting. Tapi ilmu penting juga
bagi seorang penulis karya sastra kreatif. Karena seseorang pengarang itu kalau ia tidak mempunyai ilmu, maka karyanya itu mungkin kurang menarik atau kurang meyakinkan. Saya katakan kata kurang meyakinkan karena kalau ia mengutarakan sebuah cerita, katalah ia mengambil cerita bahan daripada sebuah peristiwa, katalah sebuah peristiwa sejarah. Sejarah itu memang realiti, tetapi pengarang akan mengadun menjadi sebuah karya yang berbaur antara realiti dengan imajinasi. Tapi kalau ia tidak tahu sejarah, masalah juga. Jadi mesti ia tahu sejarah. Kalau ia ingin mengambil cerita tentang sejarah, begitu juga tentang alam sekitar. Betul. Begitu juga tentang situasi masyarakat. Katalah di kampungnya, dia mesti tahu tuh. Dia mesti menguasai. Hal ehwal semasa ya. Mesti tahu. Baik, mungkin secara ringkasnya di sini boleh doktor berikan beberapa contoh. Ini beberapa contoh, tapi secara ringkas saja karakter sastra yang dan dihasilkan berdasarkan realiti macam mana ni? Kalau pengarang Brunei lah, kita sebenarnya saya ada contoh pengarang luar negeri, tidak payahlah pengarang Brunei saja. Kalau kita ambil contoh pengarang Brunei, Muslim Burmat selalu mengambil contoh realiti kejadian dalam masyarakat. Misalnya peristiwa air kemirah-mirahan tahun 70-an. Beliau telah menghasilkan sebuah novel yang bertajuk Lari Bersama Musim. Ini masalah di Brunei masa itu, air kemirah-mirahan, nelayan menghadapi masalah, jadi mata pencarian mereka terputus. Jadi akhirnya ada di antara masyarakat kampung air pindah ke darat. Berpadi misalnya dalam novel Lari Bersama Musim. Begitu juga dalam novel Muslim Burmat juga, dalam novel Puncak Pertama, ia mengambil masa tahun 50-an, sekitar 50-an, masa Masjid Umar Ali Saifuddin dibangun. Jadi ia mengambil watak Ahmad, macam mana pengalaman watak Ahmad hidup kesusahan zaman itulah, bukan seperti zaman kita lain. Kemudian satu lagi saya sebut sejarah tadi, Saleh Abdul Latif menghasilkan sebuah novel berdasarkan sejarah, yaitu tentang pengirian Bendahara Sakam tahun 1578. Dan novel ini realitinya memang sejarah, tetapi apabila ia dijadikan sebuah novel, ia telah dibumbui dengan cerita-cerita lain yang sebenarnya bukan semata-mata sejarah. Misalnya dalam novel Pengiraan Sakam itu ada tentang bagaimana tradisi perubatan Islam di Brunei, bagaimana tradisi persilatan, orang yang menguasai ilmu persilatan. Jadi semua itu dipaparkan oleh Saleh Abdul Latif dalam Pahlawan Pengiraan Sakam. Sebenarnya memang banyak lagi yang ingin kita tanyakan, tapi apakan daya masa kita mencemburui. Jadi apapun, terima kasih kami ucapkan kepada Yang Mulia Dr. Haji Mursidi bin Haji Muhammad, iaitu ahli Jawatankuasa Astrawani, menerangkan mengenai dengan antara realiti dan imajinasi dalam karya kreatif sastra. Jadi kita jumpa lagi, Doktor. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah.